Kua puta te karanga a ngā iwi o Whanganui ki te kāwanatanga me mutu te hoko waipiro i te wā o te rāhui. Hai tā te heamana o ngā iwi, hai tā Ken Mair, he kino kē atu te pānga o te waipiro ki ō tātou whānau me te aha, he taitarā whare te mutunga iho. Kei a Eruera Rerekura tēnei pūrongo. Kua roa ēnei tāngata iainu e tatari ana ki mua i te toa oko waipiro. Engari nā te panonitanga o tētehi ture i tērā wiki, ka taea te oko waipiro mā te ipurangi, ka tahi, ka tukuna hoki. Ā, e pukuriri ana ētahi rangatira ā-iwi. Ko te waipiro tētahi mea e roto te patu o te whānau, e o tātou kāinga, e o tātou hapori. Hei tāna, kāre e kore ka pupū ake ko te tūkino ki roto i ngā whānau e pēia ana e te noo taratahi, ā tāpiri ko te waipiro, ka tahi ka kino kē atu. Kei te tino pouri, kei te tino ohorere mātou ki te kāwanatanga kei te hokohoko waipiro i runga i te ipurangi. Hei tāna, me aukati te kāwanatanga i te oko waipiro mā runga i te ipurangi. E tautoko i ana ia e tētehi tarati i tuku kerēme ki te Taraipiunara o Waitangi e pā ana ki te kino o te waipiro. At the worst possible time in a lockdown time where our whānau are experiencing stress, they allow them to order waipiro online. They're playing with the lives, or playing Russian roulette with the lives of our people. E ai ki tētehi kaimahi o whiskyandmore.co.nz, kua pokea rātou e ngā tāngata e oko ā-ipurangi ana i te waipiro. Hei tāna, nā te tokomaha o ngā tau okooko, kāre tā rātou pae tukutuku i te pakari ki te whakautu i ngā tono. Koinei te wā tuatoru kua aukati i ngā tau okooko. Kua tonoa e mātou o te karere i tētehi whakautu i te kāwanatanga, engari e tatari tonu ana. Engari ka whakautua a mātou pātai e te Kaunihera Inu Waipiro. Ki te ia inu te tangata kei te aki mātou kia kaua e inu, kia āta inu rānei. E pai noa iho te kī kāore koe i te ia ia ki te inu. Ioi ki te inu waipiro koe kia āta inu, kia pōtori te aere. The last thing we need is bulk selling of alcohol online. Kei te āmaamai tonu ko ngā mana ā-iwi mehemea ko rātou kē te papa. Iriwere Rerikura, Te Karere.